Pek böyle bir ne delegatsiya kele, ciddiy delegatsiya, devlet delegatsiyası. İç kimse olarnen qonuşıp olamay, fransız tilini bilgen insan yoq. Ve olar Sankt-Peterburgdan bir biologiya ilimler doktorını çağıralar. O da zar-zornen işte laf ete, amma adam, ilim adamı, bular devlet adamları, siyasetçiler. Soñra Bekir Çobanzade keçip kete eken, Neden soñ, dey ki, bir problemmi bar? Olar deyler, mına böyle qolaysız bir vaziyetke qaldıq. Ve Bekir Çobanzade kirip laf ete, soñ Azerbaycan ükümetiniñ adamları deyler ki, başlıqları, biz ne Sankt-Peterburgdan qıdırıp oturamız, mına bizim özümizniñ alimlerimiz bar da. Yani bu qadar derecede ne? Bekir Çobanzade Azerbaycanğa kelgen soñ, özüniñ artından da qırımtatar gençlerini de ketirmege ve Azerbaycan ükümetine öyle bir muracaatta buluna ki, Qırımdan talebelerni ketirip oqutmaq. Ve Bekir Çobanzadeniñ sayesinde Azerbaycan universitetlerinde, tıp universitetinde, köy hocalığı universitetinde, bir çoq universitetlerde qırımtatar gençleri oqudılar. Olarnıñ arasında Asan Refatov da. Asan Refatov endi Qırımda Belli bir bestekâr edi, lâkin onıñ bir ilmiyesi yoq edi, konservatoriya tahsili yoq edi, o bir oquv neni bitirgen, tehnikumnı. Bekir Çobanzade onı ketire Bakuğa ve baqıñ ki, Asan Refatov da Bekir Çobanzade kibi konservatoriyanı, dört yıllıq konservatoriyanı eki yılda bitire. Eki yıldan soñ bir yıl çalışa, onı konservatoriyada qaldıralar ve bir yıldan soñ o rektor yardımcısı ola, prorektor. Mına, büyük, bu bir yıl evelsi bitirgen ne, mezun. Ondan soñ da 34-nci yılı o Azerbaycanda Bestekârlar birligini qura ve şu birlikniñ de reisi ola. Yani Azerbaycandaki bir çoq böyle belli-belli bestekârlar episileri Asan Refatovnıñ talebeleridir. Böyle bir insanlarnı ketirdi Bekir Çobanzade. Ve nasıl ki olar, mına, filmde Zafer Qaratay bizge añlata, nasıl ki Türkiyede qırımtatar gençleri böyle bir cemiyet qurdılar ve ondan soñ o gençler Qırımda Qırım Cumhuriyetini qurdılar, Milliy Qurultaynı keçirdiler. Bu şeylerni Bekir Çobanzade Azerbaycanda da yapa ve böyle Qırım cemiyeti qura. Otuzıncı yılı Bekir Çobanzadeni Özbekistanğa davet eteler. O, 25-inci yılı, elbette, Özbekistanğa bara, evelleri bu latin alfabesine keçüv komitetiniñ bir yardımcısı olaraq, reis yardımcısı olaraq. Amma o, dey, men Özbekistanda bir çalışmağa ister edim özbek alimlerinen. Ve 1930-ncı yılı Ferğana universiteti açıla ve o universitette Bekir Çobanzade özbek tili edebiyatı kafedrasını aça. Bir qırımtatarı Azerbaycandan kelip, yani demek ki, bu qadar Özbekistanda daa kadrlar yetişmey edi. Biz de, meselâ, Özbekistanda sizge añlata.